Dan kali ini kita akan melakukan unboxing dari salah satu perangkat wireless dari Ubiquiti. Ini adalah NanoStation AC dari keluaran Ubiquiti dengan fitur AirMax AC generasi 2 teknologi yang sudah mendukung frekuensi 5 GHz AirMax AC CPE with Wi-Fi Management Radio. Kali ini kita hanya akan melakukan unboxing tanpa melakukan review karena ini pertama kalinya juga saya memegang perangkat ini. Sebelumnya saya sudah menggunakan Ubiquiti NanoStation M2 untuk dipasang di rumah. Kebetulan untuk kebutuhan kantor saya menggunakan perangkat yang dari segi harganya memang lebih tinggi dibandingkan seri-seri M2 atau M5. Kita lihat saja bentuknya. Oke, dari sisi belakang ini terlihat fitur-fitur yang ada di NanoStation ini. Sekilas bentuknya kurang lebih dengan ada pada NanoStation M2. Dari sisi kotak kemasannya sudah ada petunjuk penggunaannya. Download and connect UNMS app di Play Store. Connect menggunakan Mac ID yang tersedia di belakang dan jalankan aplikasi UNMS. Di sini sudah ada petunjuk penggunaannya dan kita mendapatkan Quick Start Guide manual booknya. Ini sih sepertinya penggunaan untuk setting aplikasi yang ada di kotaknya ini. Kita skipkan saja. Dan ini adalah penampakan dari UniFi NanoStation AC atau kita sebut saja NSAC. Bentuknya bundar dan di belakangnya ini sudah tertulis Mac ID-nya sekian, barcode-nya. Ini untuk adaptornya 24 volt setengah ampere. Ini ada itunya, pengamannya, data lepas. Di sini kita lihat dia tersedia 2 port Ethernet, satu untuk mainnya ini dan satunya untuk secondary. Fungsinya untuk biar dipasang secara seri ke perangkat yang lain. Dan yang ini tombol reset jika terjadi gangguan. Masalahnya biasa perangkat ini dipasang secara outdoor di luar untuk menangkap dan menyebarkan. Kalau seandainya kita pasang di tiang di atas rumah kita, kalau mau mereset berarti agak sulit juga kalau harus di perangkat ini. Tapi biasanya untuk resetnya itu bisa dilakukan secara remote di adaptornya. Kita lihat ini kemasan adaptornya, bentuknya putih dengan lambang khas UniFi dan tersedia lampu indikator. Di sini biasanya ada tombol resetnya. Ini ada juga di lubangnya ini tersedia tombol reset. Terbalik. Modelnya dan lain sebagainya. Ini untuk adaptor. Di adaptor di sini juga kita bisa lihat ini untuk PoE yang ke perangkat NanoStation ini nantinya, dan yang ini untuk ke switch atau ke komputer. Jangan sampai terbalik karena di sini bagian PoE ini power.
Yang menariknya di seri NSAC ini kita disediakan tempat letaknya, tersedia juga water pass. Jadi ini bisa ditempel di dinding, lihat water passnya biar lurus. Sesudah itu baru ini masuk ke disuitkan begini. Nah, jadi nanti alatnya bisa nempel di dinding tanpa perlu membuat tiang. Kalau memang perlu diikat, kita juga di perangkat ini juga setelah tersedia untuk kabel tisnya biar bisa diikat ke tiang atau tower. Yang ini tombol kabel powernya. Kabel powernya berbentuk keriting 3. Jadi kalau kabel power seperti pada PC itu tidak masuk, jadi harus ada colokan yang sama. Di sini juga tersedia baut dan pisar untuk menempelkan adaptor atau untuk menempelkan bracket ininya. Tapi di sini cuma tersedia 2 pasang, jadi hanya bisa salah satunya. Di dalamnya sudah kosong. Sudah. Mungkin kalau ada pertanyaan nanti bisa kita buatkan video review penggunaan UniFi AC nanti khusus untuk setting access point-nya. Terima kasih.